Ruac in go̱o̱rä bä lat, go̱o̱rä ni bä ruac kɛ community Lɔɔkä. Yɛn gaat tin tekɛ field, ciɛ Major General Sector Commander John Luke Bayɛk, Wutɔŋ Liɛ, Maciwen. Gaat ɛn bä yɛ jiök kapɛ ko̱r cuɔ̱ŋ. Kapɛ ko̱r cuɔ̱ŋ kɛ yɛn bia Lɔw, bia kä thiec. Ni kä di̱t, ni kä kua̱r buɔ̱ŋni, bia kä thiec ɛn ɣöö mi naŋ jɛ ko̱r, ɛ jäl kɛ Maboro, kɛnɛ Gatkiɛk Tol Ciɛk, kɛ Wäl Nyäk, kɛ Patot. Ŋäc yɛn luɔtdɛ. Ɣän yɛn cia rɔɔdun dee mat ɛ ko̱r ɛmɔ, kɛ ɣöö ko̱r ɛ ta̱r kɛ ɔ, ɛma gat ɛ tɔ̱rɔ̱, ŋäc nɛy luɔtdɛ, ciɛ ko̱r Lɔɔkä. Ci yiëë mi Lɔw kɛnɛ Lɔw. Kɛn kɛ nɛy ti ca kɔk ti go̱r kɛ ni ɣöö ba mun Lɔɔkä, rɛy Lɔɔkä ba ben däk. Kɛ ɣöö ba kɔn jɔc raar rɛy Lɔɔkä, ciɛ mëë a kɔn jɔc ni wal jɔm, ca nɛ kɔn diaal ya jɔc raar. Ɛ täämɛ ci Ja̱a̱ŋ te tekɛ Bahr el Ghazal cikɛ rɔ woc, ci kɛn ko̱r ɛmɔ ci kɛn ɛ go̱r ɛ kɛn thilɛ kɔn tɛr kɛ Lɔw. Min dee nɛ wä tɛr kɛ Lɔw ɛ lɛŋu. Ci Jur diaal in kɔŋ bä cikɛ rɔ guath. Ɛ täämɛ ca kun nööni Mabor kɛnɛ garikɛ. Kɛ ɣöö ca kä muc kɛ yio̱w wiaa da̱k Lɔw. Yɛn community Lɔɔkä, yɛn dee i̱ Bor. Ɛn ram mi ci rɔɔdɛ mat kä Mabor, cakɔ bi päl. Ɛ täämɛ ko̱r ba tɛr la ɣöö ci ben Lɔw kamdiɛn yiëëthkɛ. Lɔw ti ca kɔk, ti ca muc kɛ yio̱w, kɛ ɣöö ca yɛ muc yio̱w, kä ca yɛ muc kɛ mäc, mäc ti kur bärɔw, ŋäc nɛy kɛ. Ca kɛ däk kä yɛ bia ben kam caap. I̱ kɛ ɣöö bi Lɔw nyieny kärɔ̱. Ɛ ɣän ni kɔn, mi cia rɔɔdun guath jɔk yɛn Lɔw. Bakɔ yiëëth kɛ gari, kä ci nɛy kɛ bi päl. Kɛ ɣöö ci gari ɛ go̱o̱r bikɛ li̱w kɛ ciöt yio̱o̱ni ti kɔakɛ kɛ. Ɛ jɛn in lo̱kä, ɛ jɛn in la̱rä yɛn nɔmɔ. Ɛ ɣän ni community Lɔɔkä wuni wuɔcɛ rɔ kä mɔ tɛ̈rkɛ gari rɔ. Kɛ ɣöö gaat tɔr ya kɔk ni kɛ ɣöö ba Lɔw ben däk. Ca muc ni kɛ kɛ yio̱w. Kä ca kɛ moc kɛ mäc. Kä mäc ti ba bä kam jɛ wiaa yiëëth kɛ gaat muɔɔrikun ni Lɔw. Kɔn ji̱ IO mɛ yiëëth nɛy kɛ kumɛ, mɛ yiëëth nɛy kɛ kumɛ tekɛ Jubɛ. Thilɛ kɔ tɛr kɛ Ja̱a̱ŋ. Min ci Ja̱a̱ŋ cikɛ rɔ guath, thilɛ Ja̱a̱ŋ mi bi nɛy ɛ guëër. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ te nɛy ɛ kumɛ mɔ tekɛ Jubɛ. Kɛ ɣöö kumɛ nɔmɔ ɛ kumɛ mi däk ni South. Cɛ kumɛ Junub cɛ däk. Yɛn Lɔw wuɔcɛ rɔ thi̱n. Ɛ nɛ yiëëth kɛ kumɛ. Gat tɔrɔ mi a kɔk ɛ bakɛ yiëëth kɛ ci nɛy ko̱r yɛn bi päl. Ɛ jɛn in go̱o̱rɛ bä lar yɛ. Ɛ ɣän diee Lɔɔkä. Ɣän wek ku luaak. Ɛ jɛn ɣän ram mi naan in ŋäc yɛn ɛ. Ɣän bä ben. Kä bä jak lɛ kuak ti go̱o̱rɛ banɛ wä tɛɛr ko̱r. Bäkɛ nööŋ, bäkɛ nööŋ. Kɛ ɣöö cäkɛ kɔn nööŋ mëëdan mi ci yɛn ɛ Lɔw ti yɛn ɛ nɛnɛ bia yiëëth kɛ IO. Wuni gua̱thɛ rɔ kɔn ni ɣöö wuɔcɛ rɔ thi̱n. Ɛ teni Mabor thi̱n kɛnɛ Taŋ kɛnɛ Wur Yɔal i̱ Wäl Nyäk kɛ Gatkiɛk Tol Ciɛk, kɛ Patot ɛ kɛn nɛy tɔ̱. Gat Nyan Lɛw ɛ ca ni ɣöö wal gakɛ yɛn ji̱ may cia poc kɛ ɣöö dee yɛn ɛ nhɔk. Jɛn ca joc kä Köpɛ. Kä Riɛk Ɣaac ŋäc yɛn ɛ ɣöö thilɛ mi la lätdɛ kä Lɔw. Mëëdan ɛ go̱o̱r kɛ Junub cuɛ maar kɛ jalap. Täämɛ min ci na lɛ Nuäär Lɔw lɛ dak, ci Nuäär lɛ dak kɛ Lɔw kɛ kumɛ Salva. Cɛ lɛ wä maar kɛ kumɛ Salva nääk ni Lɔw. Bi yɛn ɛ dee kumɛ tëë Köpɛ ŋa̱t ɛ county Köpɛ dee wä nööŋ rɛy Lɔɔkä. Kä mëë lo̱k kɛnɛ ni wal. Riɛk Ɣaac kɛnɛ Mɛröm Luk Jɔak ciɛ kɛnɛ la̱rä jɛ ca ji̱ mac dee moc kɛ community ŋa̱t ɛ kɛ county. Dee yɛn ɛ bɛ nhɔk cɔt ɛmɛ. Ciɛ wee ca yɛ jek ɛ la̱c nɛy ti thilɛ luɔt. Thilɛ thuɔ̱k mi lät yɛn ɛ kärɔɔdun. Dho̱lɛ cia lɛ Gat Nyan Lɛw mɔ jɛn tharɛ ni kä dhɔrɔm ni thɔŋ mi. Ciɛ Gat Nyal kä Jaja. Kä ciɛ diɛl kä ciɛ Dawan ɛmɔ. Ɛŋu cɛ wä dhɔr yɛn ɔ duŋ nööŋ ni kɔn Wur Yɔal i̱ Da̱ŋ Maluɔth. Ɛ jɛn kulɛ ben kä ŋa̱t kä county duŋ Akobo West. Dee kɔn ɛ lo̱k kɛ ɣöö wut mi diɛl kä ciɛ Dak. Yɛn ji̱ mac cua rɔɔdun moc kɛ buar i̱ te kɔm mi ca kam jɛ nɔmɔ kac. Ɛ jɛ ruac in lar yɛn ɔ guɔy rɔɔdun kɔɔr Riɛk Ɣaac, Riɛk Ɣaac la lät ni cɛn, cɛ lät ni mal, thilɛ mal mi la lätdɛ. Ɣän ɛ jɛ ruac in go̱o̱rä bä lar yɛ yɛn Lɔw wuɔcɛ rɔ ko̱r ɛmɔ. A IO kä yiëë kɛnɛ kumɛ.